Parlavamo di malessere nelle relazioni amorose e quindi ecco il titolo della poesia che vi propongo è Oui, c'est l'amour, vraiment, vraiment, vraiment L'amore nel Vermont, sì Ho studiato le medie, bella Vuol dire sì, è l'amore veramente, veramente, veramente Pensavo in francese veramente si dicesse da ver, da ver, da ver A volte il paese Io ho studiato l'inglese, non lo so Lasciamo stare, sì Ecco, Jimmy, il nostro pianista dovrebbe aver pronto un sottofondo musicale adatto per questa poesia Cucu, cucu Tu le crois Parce que Je te parle Mon amour Je te parle Toi Tu manges Mon amour Tu manges La baguette Le caprice de Dieu Le tartufon Mon amour Et moi Et moi Et moi je m'aime Oui Oui Parce que tu ne comprends pas Mon amour Moi je m'aime Je suis ta femme Je m'aime Je souffre Ecoute-moi Ecoute-moi Mon amour Quand je souffre le pain de l'amour Oui Oui Je sais oui Non Je sais oui Non Moi Je sais oui Tu comprends pas mon amour C'est l'amour Vraiment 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 Je souffre le pain de l'amour veramente molto intensi e così forte che a un certo punto è come se mi si annebbiasse la vista brava uguale uguale